Lawm no, yog los mus tsev, khiav ntawd los mus tsev ces me nyuam yaus quaj zom zaws xwb na. Neeg quaj. Quaj heev li. Npaj los mus tsev. No lawm, muab tej no ntshai tas mus tsev lawm. Poj niam tuaj qhia ntawv ces mus tsev ces me nyuam quaj zom zaws coj. Me nyuam quaj zom zaws xwb na. Ncauj kawg. No ces lawv noj liab ces mus tsev lawm. Nqaij thiab tiag. Tshuav tsi lawm? Ua cov khau ko ces ib hnub tso, muab pov saum txaj. Khau muab pov saum txaj ib hnub mam tau nqaij. Tej niag koj ces, chij cov koj ces muab pov saud, pov saud ib hnub mam tau nqaij. Muab pov saud. Me nyuam quaj zom zaws lawm. Txhob quaj, ib hnub nais khu tuaj los, lwm xyoo nais khu twb rov qab tuaj dua lawm. Mej puas nrog peb moog? Mej quaj quaj na. Quaj zom zaws lawm. Kho siab kawg lawm. No lawm ces lwm xyoo xyov puas laib tuaj qhia lub koom hias no thiab no na. Ces me nyuam nco kawg nkaus li. Tuaj puas nco nais khu mas? Tsis nco. Ne, koj mus tsev los ne? Koj mus tsev lub no los? A leb, pliag los na leb. Pab ib hnub nais khu twb tseem tuaj es nais khu cov khoom nais khu mam tuaj saib nej os. Quaj lawm ces poj niam nrog los mus no taug kev, xov qhov rooj lawm. Cov me nyuam yaus. Quaj heev lawm. Tau kawg koj thiaj li yus. Quaj zom zaws, kho siab kawg.